Azul fell-awen. Wellah, akken as-hedreɣ yiwen ɛemmi akkenni, ɛemmi Google. Aǧa as-nini, as-nini ɛemmi Google. Alors, ha ken-ttkellixen. Ha ken-ttkellixen. Inselmen. Ini-as kan a ɛemmi Google. Y aura-t-il de la pluie ce week-end à Tizi Ouzou ? Oui, ce week-end, il devrait pleuvoir à Tizi Ouzou avec des températures autour de 16 degrés. Axxam iqewqawen, ad teskiddibem ay inselmen, ah! Ah, ad tkellxem les Kabyles, ad tjemɛem iṣurdiyen, 20 000, 20 000, 30 000. Nnaɣ a Rebbi efk-aɣ-d ageffur, nnaɣ a Rebbi efk-aɣ-d ageffur. Awi-d a Ḥmed Aberkan, awi-d, awi-d. Yerbeḥ, yerbeḥ, y a pas de souci. Awet ar lǧib, awet ar lǧib. Ax a ccix, ax. Ax a ccix, awi-d, awi-d, awi-d. Ax a ccix, ax, ax, ax a ccix, ax. Awi-d, awi-d, awi-d. Après diɣ ad d-iruḥ wergaz nniḍen, ah. Ad d-iruḥ wergaz nniḍen, akkagi daɣen, tagi d lvista nniḍen, akkagi. Ah. Ah. Amin a Rebbi lɛalamin, ad d-iwet ugeffur. Awi-d, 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 ax a ccix, ax. Ax a ccix, ax. 20 000. Ax a ccix, ax a ccix. 20 000. Ax a ccix, ax a ccix. 20 000. A ddin a Rebbi Muḥemmed. Amek, amek? Google baṭel, kunwi ad tesmeḥsisem i ccix. Ah? Ad s-nɛiwed. Ad s-nɛiwed i Google. Ad s-nini. Y aura-t-il de la pluie à Tizi Ouzou ce week-end ? Oui, ce week-end, il devrait pleuvoir à Tizi Ouzou avec des températures autour de 16 degrés. Ba, ba, ba. Ad d-iwet ugeffur i Tizi Ouzou. Eh, ad s-tikebbuḍen. Agi des parapluies. Ah, meɛna, ur ttheggiḍ ara iṣurdiyen. Heggi-d aparapluie. Heggi-d lvista ad telseḍ ɣef yiman-ik. Ur ttheggi ara aparapluie lukan d iṣurdiyen. Heggi-d kan aparapluie. Ur ttheggi ara lvista, ččačar-itt-id d iṣurdiyen. Iǧi zik ccix. Ad skiddiben. Ayɣer i skiddiben? Ad wen-d-iniɣ acuɣer i skiddiben. Axa sslama, wagi d ɛemmi Google, ah. Yettili-yi, yettili-yi nekkini, yettili-yawen akk, la famille-nwen akk wagi. Xaẓret ay atmaten. Ad teẓrem yeɛni anda skiddiben ɣef Yiqbayliyen. Yuli wass ṣbaḥ lxir, yuli wass ṣbaḥ lxir. Ak qqaren, Naḍren, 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 anda nwaḍer, nwaḍer, naḍren, nwaḍer. Naḍren, ألقت الأمطار، ألقت الأمطار في معظم ربوع، شو ربوع؟ ربوع الوطنينو، وطننا. Alors, نظرا، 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 نظرا لقلة الأمطار في معظم ربوع وطننا المفيدة، مما أضر بالبلاد والعبادة والعباد. ومصطفى، مصطفى، وعملا بسنتة مصطفى. مصطفى. Wa Msṭa. La sɛin umeddakel-iw Msṭafa. Kečč aɣ yefkan axeṣṣar akk Msṭafa. Msṭafa, حينما شكله، شكله، ickel-it, neɣ anda ẓra Rebbi n baba-s, القحط، القحط في زمانه كما في الحديث الذي روى، toujours yettuɣal-d Rawrawa-yagi, yegguma ad iruḥ i la FIFA-yagi. neɣ isem-is, la fédération de foot algérienne, Abu Dawed, wa ɣayr ihi. Aḥeqq Rebbi, ad iyi-d-markin. À la fin, d acu yellan? مع الحث، مع الحث على التوبة والاستغفار ورد المظالم وصلة الأرحام والتصدق على الفقراء والمساكين. C'est-à-dire الفقراء والمساكين ilaq ad xellṣen diɣen. Ils doivent payer, الفقراء والمساكين, ils doivent encore payer. Ad kkseɣ ayen tagi, ṣṣala ṛṛas-agi ad iruḥ akin. الفقراء والمساكين ilaq ad xellṣen. Alors ihi, ad wen-qqaren, ilaq ad truḥem ɣer ṣṣalat l-istisqa. Ata, ṣṣalat l-istisqa, d acu, de toute façon, ad wen-qqaren نظرا لقلة الأمطار, ulac aman, ulac ageffur. Donc, tani ihi, ad ken-kellxen. Alors que nutni ruḥen déjà ar Google, sawlen-as i Google, yenna-yasen-d belli ad yili ugeffur i Tizi Wezzu, ad tafeḍ leǧwameɛ akk ad ččaren, annaɣ a Rebbi, mais jamais ad d-awin parapluie parce que ẓran d lekdeb. Alors, tettẓallam ṣṣalat l-istisqa di tmurt, alors que irden syagi ten-tettawi. Inɛel bu n ṣṣalat-nwen. Aǧ ad kkseɣ tura ikebbuḍen-agi ad ceɣleɣ yid-wen, ay arraw n leḥram. Amek? Ṣṣalat l-istisqa, ah? Mazal ad ken-ttkellixen a Leqbayel. Mazal a Leqbayel, ah? Mazal ṣṣalat l-istisqa, ah? Mazal. Mazal-iken i ṣṣalat l-istisqa. Mbeɛd ad d-iwet ugeffur i Fransa akked Lalman. Ma kenwi ad teqqimem akken. Bon, maɛlic, atan Google a wen-iqqar yella ugeffur. Teslam-d akk i Google, axi. Wen-iqqar yella ugeffur. Kkset aɣbel. Lmerruk terbeḥ. Acu nniḍen tura? Ad nuɣal kra n leḥwayeǧ akkenni, ad tixreṣ. Rxis-agi tura. رئيس جمهورية الدولة الجزائرية الديمقراطية الشعبية، بصح انت كتبون ما تغيظكش واحد مسكين وليدنا يصور، يجي كلب كيما هذا يضربه. Un chien, c'est même pas un chien. Écoute, écoute. والله, j'aimerais bien هذا le live يوصل عند Eto'o. Écoute, Eto'o, moi je vais te dire une chose, Eto'o, je vais te parler en français là. Acu ara wen-iniɣ? Pauvre montagnard, pauvre kabyle, pauvre kabyle, pauvre kabyle. Vos ennemis de demain seront pires que ceux d'hier. Pauvre montagnard, pauvre kabyle, pauvre kabyle. Vos ennemis de demain seront pires que ceux de hier. Mulud Ferɛun i wen-t-id-yennan, mačči d Ḥmed Aberkan. Nekk ulac acu d-nniɣ. Yettɛawad-d kan am upiruki ayen i d-qqaren wiyaḍ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Ha-tt-an l'Algérie, ha-tt-an la découverte de l'Algérie. Ha-tt-an l'Algérie, ha-tt-an ma tt-id-mmagreɣ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axxam iqewqawen. Ha-tt-an Lezzayer amek tga. Tɣumm, imi ad s-tekkseḍ aɣummu, ɣur-k ayen ad twaliḍ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ah oui, wa karabat. Ay, ibeddel-ak ula d ṣṣut, ah. Ay, ma tgemma-k. Ba tiniḍ l'Algérie, ih, ma bɣa tt-tissineḍ, ih. طلبوا من السلطات انهم يجاوبونا سلعه moins 3 كيما Alors, tura, awen-qqaren. يا باندية يا ثعلوبة، ها moins 3، هاي واخذها نظاف، ربي يبارك. طلبوا من السلطات انهم يجاوبونا سلعه Aǧ tura ilaq amek ara neḥbes tura wagi. من السلطات انهم يجاوبونا سلعه moins Xedmem akk tikeryas-nni moins 3 ans, mais tettum yiwet lḥaǧa. Awen-qqaren hata, hata acu ilaq ad d-tawim. Ah, moins de 3 ans, acu ilaq ad d-tawim di tmura n l'Europe, awen qqaren. السلام، moins de 3 ans كيما هذه يا جماعة، ربي يبارك فيكم إن شاء الله. هاي. One, two, three. Vive l'Algérie. يا باندية يا ثعلوبة. ها moins de 3 ans، هاي كواغطها نظاف، ربي يبارك. طلبوا من السلطات انهم يجيبوا لنا سلعه moins de 3 ans كيما هذه يا جماعه، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. هاي. One, two, three. Vive l'Algérie. يا باندية يا ثعلوبة. ها moins de 3 ans، هاي كواغطها نظاف، ربي يبارك. Ɛni acu ad d-tawim moins de 3 ans? Mačči d tikeryas. Ad sen-d-tawim tigi, tigi yebɣan. يا باندية يا ثعلوبة. Awit-asen-t-id, awi. Awit-asen-t-id, awi. Tidak n dinna diri-tent. Xeddment akk lḥiǧab, ttɣummunt akk iman-nsent. Awit-asen-d am tigi, awit-asen-d am tigi. Moins de 3 ans. هاي كواغطها نظاف، ربي يبارك. طلبوا من السلطات انهم يجيبوا لنا سلعه moins de 3 ans كيما هذه يا جماعه، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. هاي. One, two, three. Ih, awit-asen-id. D ay bɣan. وأحسن لاعب في هذه المباراة سفيان بوفال، أصريت عليه أن يتحدث باللغة العربية. أهلا بك سفيان، كنت نجم المباراة، أحسن لاعب المباراة وصاحب هدف الفوز. اللغة العربية. En français, s'il te plaît. هيا كان حشمان. سفيان بوفال، أصريت عليه أن يتحدث باللغة العربية. أهلا بك سفيان، كنت نجم المباراة، أحسن لاعب المباراة وصاحب. Wagi c'est un Algérien, winna tagi, ha? Ajournaliste-agi, ha? En français, s'il te plaît. لاعب المنتخب المغربي. Mais vraiment, les Algériens-agi, rran iman-nsen d aɛraben, iɣelben aɛraben. Hani ḥeccem-ik-id, ay yir zerriɛa. Mazal, mazal, mazal. Arǧaw-d mraɛi nniḍen yugaren tigi. أصريت. Ccix lǧameɛ. Aḥa, yerḍa-d. Aḥa. No, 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 no. Aḥa! Ccix lǧameɛ n zzam, islam-as yerḍa-d, yerna ad tkemmlem taẓallit. No, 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 no. Ha? الله أكبر، بز. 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 Arwu turḍan. Arwu turḍan, ccix lǧameɛ. Ur neḥcam ara. Wala nekk ar setḥaɣ. Nekkini setḥaɣ. Tagi tetɛedda tagi. Istad-nni n Friḥa, ha? Hada, s lṭraks i yettwali meskin lmatch. Ugin-as ad yekcem. Ba yewwi-d lṭraks, ha yettwali lmatch hada. Xam iqewqaw. Acuɣer i ḥqat dɣa? Akk les pays i yella Leqran, ils sont les derniers dans tous les domaines. Anda yella Leqran, tu es le dernier dans tous les domaines. D asefru, ha? Kra n wanda yella Leqran, on est les derniers dans tous les domaines. Kra n wanda yella Leqran, on est les derniers dans tous les domaines. Rǧu, tɛiwed lḥaǧa ixqat. Ur d-nniɣ ara. Atan l'assainissement, l'assainissement, l'Arabie Saoudite akked d Qatar, akked Lkuwayt, ad iruḥ ar l'Algérie. Xedmen l'assainissement, les égouts. Les égouts. Lkaɛba Crifa, anda ṭṭerrigen akk yinselmen, anda ttbecicen akk, xedmen-as-d atiyu ar l'Algérie. Ayɣer? Parce que tettwalim l'Algérie tuɣal d la poubelle. Partout tettraḥ akk, ad telḥuḍ deg ubrid akka ad txedmeḍ. Ṭṭef-itt-id di Saɛid ar Belɛebbas, Belɛebbas ar, ur ẓriɣ nekkini, ar Berwagiya, Berwagiya ar Ɣilizan, Ɣilizan ar Wergla, ar Beccar, ar Tizi Wezzu, ar Bgayet, ar Tubiret, akk tettraḥ akk ddunit. Alors ihi, puisque l'Algérie d la poubelle, d les égouts, atan décidin ad wen-d-awin atiyu n yiẓẓan, ad wen-xedmen l'assainissement, ad wen-xedmen l'assainissement, ad wen-d-ceggɛen iẓẓan-nsen, lḥeǧǧaǧ-nni, akk wigi ahnin, Arabie Saoudite, ad wen-d-ceggɛen iẓẓan. Xaṭer xedmen sommet arabe, ulac anda ad ggaren iẓẓan-nsen. Tellement lḥeǧǧaǧ aṭas i yettruḥun, 300 millions de ḥaǧi par trimestre neɣ par année neɣ kul ɛam ma ẓriɣ, parce que rnan-d lɛumra, rnan-d lɛuqba, rnan-d lbaraɛa, akk ismawen-nsen akk aṭas i d-rnan tura, bac akken ad d-awin, mi iẓẓan-nsen qedmen-d atiyu, ad t-id-ceggɛen en Algérie. Voilà, tura Lkaɛba Crifa xedmen-d atiyu, l'assainissement, han ssufuɣen l'assainissement, ɛewqen anda ara rren akk iẓẓan n lḥeǧǧaǧ-nni, ibeccan, ddin n Ṛebbi, Muḥemmed, les ordures, comme l'Algérie, c'est un pays d'ordures, de poubelles, c'est la poubelle en plein air, eh ben, tura xedmen-d l'assainissement, msefhamen قمة العربية, msefhamen par l'intermédiaire de monsieur Tebboune, Icengriḥa, ad ɣ-d-ceggɛen iẓẓan-nsen ar l'Algérie, surtout la Kabylie, din ara xedmen la station d'épuration. Din ara xedmen la station d'épuration en Kabylie, tellement teččur d iẓẓan la Kabylie, teččur d les ordures, teččur d iqerɛaniwen, teččur d ddin n Ṛebbi Muḥemmed, ur tezmireḍ même pas ad tbeddeḍ, ulac aviraj anda ulac la poubelle. Eh ben tura, comme walan belli xedmen akk les satellites-nsen, ils ont étudié anda i ilaq ad ḍeggren iẓẓan, ufan-d belli d l'Algérie i ilaq ad ḍeggren iẓẓan, tura ad d-ssufɣen l'assainissement, les pays arabes, ayen xedmen en Algérie. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc attendez-vous ar yiẓẓan, ar lḥeǧǧaǧ, ar ibeccan n lḥeǧǧaǧ, ad ruḥen ar dinna ɣur-wen. Même la Coupe du Monde-agi, kra n win yettferriǧen dinna, iṭerri, atiyu-nni iruḥ, iẓẓan akk ahna ar ɣur-wen, à l'Algérie. A tɣaḍem-iyi. A ddeɛwessu, tɣaḍem-iyi. Mais aḥlil, acu ara d-nini? Ulac, acu ara d-yini Ḥmed Amer? Yekfa lfilm, dayen, yekfa lfilm. Fin.